Hola, tú y yo vamos a ser uno solo. Amigos de Telecapé, les habla Germán Rojas. Les invito a que ustedes se diviertan con nosotros en una maravillosa serie, Los Pájaros de Ochun. Allí van a conocer personajes como él, el Gran Papo y muchos. Así que nos vamos a divertir muchísimo. Invitación especial. Les quiero. Bye bye. Te amo.